Hello guys, good morning everyone. Welcome back to my channel Hansoti Official. Today we are going to see the amazing experience Vestige Diamond Director Mr. or Sir Vishal Kalita. To moi khan tai laga successful story aro tai laga health supplement laga ekbar sabo. Tai la experience kinaka ase moi khan demonstration sai lobo koi kena sob manu subscribe nukuri kena thakile subscribe kuribi, like, comments aro sathi khan logot bi share kuribole napuribi koi kena khata para jani di ase. Let's see the video and enjoy. Hi everyone, apni khan sob manu bhal ase hola? Ami yate aji apni khan ke chutu ekta ami laga experience share kuribole mon thakise. Ami nijor ekta bishi health conscious manu ase, aro manu khan ke bi ami health laga olop awareness dibole mon thakise. Ami tu daily life te ami laga food supplements khan khai ase, kuntu para ami ke bishi bhal result di ase. So enika hi aji ami apni khan laga osor te ekta supplement anise, that is CMD, concentrated mineral drop. Itu para ami ke bishi bhal result dise. Ajikali ami khan kiman bi pani khai ase, it's dead water. Pani te mineral nai. Aro mineral nathaka para, mineral deficiency para ki ki problem ulai? Weak bones, na, fatigue nishina problem. Ami khan laga immunity to apta khan decrease kuri de, na. Itu khai kena ami ki result paise koile, ekta gao te extra energy pai ase, na. Ami olop ekta dukh napa hoise, stamina bari ase ami laga. So itu piche te itu khai kena ami gastric bi noha hoise, na, bishi bhal para result pai ase. To ami apni khan ke koa nishina CMD para kinika kam kore koile, etia ami apni khan ke ekta chutu ekta demo bi dikhabo. Negative and positive ami khan touch kurile bulb julibo, right? So ami khan jani ase that pani to good conductor of electricity ase. Itu pani to bhal ase koile, ami khan ghor te kha laga pani to mineral ase koile, ajikali pani te mineral ase koile light to pani para julibo lage, current pass hobo lage. So let's see. Apni khan dikhi ase bulb to nojule. So etia ami khan laga etu CMD. Just wait, and then apni khan so saise na. So itu karne ami CMD khai ase, so that itu para ami khan laga pani, dead water to zinda kuri dibo. Thank you so much everyone. Itu apni khan ke dikhabole mon thakise.